Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Enes Doğa Sever videosunu izleyeceğiz. Biraz bekleyin. Ben şapkamı alayım. Benim aslında şeyim var ya. Şöyle arka tutacağım. Bunu tutturabilirsen acık. Tutar şöyle. Yok ya, boş ver. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Gel. Tak anne. Güneş gitti, çocuk şapka takıyor. Ne güzel bu. Neresini koruyacak bu şapka, pardon? Şöyle tak bence. Ensen yanma. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz şimdi. Hadi ben size yol göstereyim. Arkadaşlar yol biraz dikenli. Siz de gelmek istiyorsanız gelin. Ama burası develi. Bu dağa çıkarken çok dikkatli olun, tamam mı? Burası çok dikenli. Ben bile zor yürüyorum. Ha bir de burada kantron çiçekleri var. Onlardan kantron yağı yapılıyor. Biliyorsanız. Babaannem kantron çiçekleri çok seviyor. Burada kantron çiçeği çok var. O yüzden babaannem için topladım. Bak bu arkadaşlar, dikenlerin böyle dikenler var. Dikkatli olun, tamam mı? Ben bile zor gidiyorum. Ayaklarımı üstten atlatıyorum. Uy, ay, ay. Uy, o ne ya? Uy, çok zor. Arkadaşlar, benim kantron çiçeği dediğim şu sarı çiçekler. Arkadaşlar, burada yılanlara dikkat edin, akreplere bir de. Burada akrep, yılan çok olur. Ben de dikkat ediyorum buna. Bir de burada kaygan taşlar var. Şu kaygan taşlar. Ay. Arkadaşlar, burada dikkatli olun, akrepli yere geldik. Apple bana bildirim attı az önce. Uzun süredir şebekeniz kapalı. Acil durum şeyi hissediyorum. Ekranı kaydırın. Arkadaşlar, en zirveye çıktık. Gördüğünüz gibi. Burada manzara çok güzel. Size böyle göstereyim. Burada babam var. Dayımla konuşuyor. Bakın böyle bir manzara.
Telefon çekmedi diye Yıldız bana şey yolladı. Yardım. Bak, bakın burada görüyorsanız küçük bir kulübe var. Ne çekiyorsun lan? Video. Şu an kendini mi çekiyorsun? Ön kamera mı, arka kamera mı? Böyle manzara güzel işte. Neredeyiz? Develi. Develi'ye bağlı Develi köyündeyiz. Arkadaşlar daha zirve var ama biraz daha çıkarsak çok diken olur. Evet. Bakın şurada bir sürü rüzgar gülü var. Yakından görüyorsunuz. Yüksel geldi de Türk telefonu bekliyorum. Baba biraz daha çıkacağız mı? Buralarda bakıyoruz işte gel. Buralarda çekiyor deniz. Arkadaşlar ben biraz daha zirveye çıkacağım, size göstereceğim. Şuradan bir gidelim. Arkadaşlar bugün dedemin tarlasına gittik. Siz bilmiyordunuz bunu. Çok güzeldi tarlası. Arkadaşlar rüzgar çıktı. Kusura bakmayın. Ben biraz daha gidiyoruz şimdi. Burada papatyalar var sarısı. Ne ya? Ne biçim rüzgar bu? Ay. Arkadaşlar bu sefer manzara güzel görünüyor. Daha güzel. İnternette telefondan mı çıkıyor? Ha? Telefondan mı çıkıyor? Yüksel'i de açtım. Yüksel'i de açtım da 2 diş oldu ama internet gelmedi. Ben de çekiyor internet. O ne ya? Arkadaşlar çok güzel bir zirveye geldik. Bakın böyle zirve. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın ağaçlar çok güzel. Bazı açık yeşil, bazı da kapalı yeşil. Gayet diş olmuş. Güzel. Arkadaşlar burada bir taş daha var, gördüğünüz gibi buradan da göstereyim size. Bakın biraz yukarı çıkartayım. Size görün. Böyle zirve. Bir diş var da arama başarısız, arama yapıyor. Şapka düştü.
Arkadaşlar babamın şapkası düştü. Onu getireceğim şimdi. Bakın burada da kantaron çiçekleri var. Bundan kantaron yağı yapılıyor. Olan şebeke de gitti. Burada küçük küçük çalılar var. Neyse biraz daha çıkıyoruz. Bence rüzgara göre geliyor şebeke var mı? Bakın burada daha çok rüzgar Ben güneş gülü diye var. biliyorum ama rüzgar da olabilir. Arkadaşlar burada ondan kalın çalı var. Köy bu tarafta ya. O tarafta bence daha çok çekiyor. Bu tarafa yaklaştıkça bazı taraflarına bilmeye gidiyor. Köy bu tarafta. Bakın şurada çiçekli çalı. Yine kantaron çiçekleri. Yine, ama bunlar küçük kantaron çiçeği. Şunlar da papatya. Bu da bayağı çiçek. Burada bu çok kantaron çiçeği toplanmış. Burada da pembe çiçek var. Ay. Arkadaşlar burada ayağımıza diken batıyor. Benimkine az önce battı. Çok acıdı az önce. Uy. Ay o ne? Uy ayağım kırıldı. Ay. Ay çıkartayım şunlar. Arkadaşlar bunun gibi. Ay. Uy. Çok acıttı. Ne yapıyorsunuz be? Çekiyor musun? Ağaçlar bak. Bir ağaç vardı ya. Onun orada ikileri çekiyoruz. Nerede? Bak şu ağaç var ya. Evet. Ha onun orada ikileri çekiyoruz. Bir telekom mu? Peki internet veriyor mu? Onlar bilmiyorum. Aa arkadaşlar burada meyveler gibi bir çiçek var. Burada mor çiçek. Her yerde papatya oluyor böyle. Aa bak yine meyveye benzeyen çiçekler arkadaşlar. Bakayım kaç İnternet verdi. kaç aslında dakika internet olmuş. verdi. Lütfen şu an Bayağı. internet veriyor. Telefon da veriyor. Aa bakın burada Buraya çok gelmiş güzel. Ha bak. Çok güzel çiçekler bunlar. Burayı unutma, işaret koy. Ha, burada sopa dikti. Arkadaşlar bakın böyle bir çiçek sarı. İnternet çekti o. Çektin mi? Bakın burada daha güzel görünüyor. Allah ne güzel yaratmış her yeri. Manzara harika. Bakın aşağıdakilerin hiç ses duyulmuyor. O kadar yüksekteyiz ki. Sen ne dedin buna? Baba biraz yükseğe daha çıkayım mı? Çık oğlum. Tamam. Burada bekliyorum. Arkadaşlar biraz daha yükseğe çıkayım dedim. Sordum babama. Çık dedi. Ben de çıktım. Çıkıyorum şu an. Uy. Aynı meyveye benzeyen çiçekler burada çok var. Papatyalar gibi. Uy. Ay. Uy. Ay.
arkadaşlar. Artık en tepeye çıkmaya ulaşıyoruz. Çıkıyoruz. Ve çıktık. Böyle manzara harika arkadaşlar. Burada küçük küçük tepe var. Bakın böyle manzara işte ya. Mis gibi manzara değil mi ya? Çok güzel. Çok beğendiniz değil mi? Göstereyim. Uy bayıldım ya. Çok güzelmiş. Arkadaşlar biraz daha zirve var. Buraya da çıkalım. Yazıp çıkmayalım. Zaten en tepeye çıktık. Kralı oldum. Çocuklardan buranın en yükseğine çıkan ben oldum. Çocuklardan. Neyse şimdi iniyoruz. İnişi de kaydedeyim. Arkadaşlar iniş daha zor. Siz bunu denemeyin. Yanınızda biri olmaz. Arkadaşlar pardon telefon düştü de. Ay elimden kaydı. Bakın burada pembe çiçekler var. Hoppa. Barış dayı ben en zirveye çıktım bile. Tarafta ne var? Parmak mı var? Yok. Şöyle küçük kum tepeleri var. Uy ayağım, uy bacaklarım koptu. Her yerim ağrıyor, sızlıyor arkadaşlar. Uy. Bacaklarım sızlıyor daha çıktığımdan beri. Çok yoruldum arkadaşlar. En aşağı çıkınca videoyu bitiriyorum. Bakın aynı sarı çiçekler de var. Baba ben iniyorum. Hayır ben sizinle. Beraber inelim. Beraber inelim. Zaten ayağın falan burkulur oğlum. Arkadaşlar babam inmeme izin vermiyor. Ben size manzarayı göstereyim. Bakın şurada küçük bir park var. Özür dilerim arkadaşlar. Tekrar telefon düştü. Ama şurada bir park var. Onu göstereceğim size. Bakın böyle. Manzaramız harika. Şurada uğur böceği gibi bir şey var arkadaşlar. Ben bilmiyorum onu. Uy harika ya. Arkadaşlar dünya her yönüyle çok güzel değil mi?
ayağıma dikenlerden battı. Çok kötü ya. Arkadaşlar bu dikenler bu dağda çok var. Arkadaşlar biraz daha çıkalım. Arkadaşlar kim biraz daha çıkalım demek ister? Efendim? Tamam biraz daha çık. Ay. Bacaklarım kırıldı ya. Bakın papatyalar çok var. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. O kadar çok oldu ki dakika. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olun.